Uy, Simer başlanğanda ol. Barınızға da selam. Simer'de başlayabilir. Tak. İstegi menen başlağa. Aha, Simer kayda kudette bir. Kayda yürü, kimine ıslaşa, hazır bilir bir. Tak. Tak. Sümekayım da öyle. Tak. Bularga men bormi, yo'qmi? Bor bilganlari o'yin. İxtibar da etmaydir ismaham. Yo'qqa arslan da olmadim. Sümekay. Hayır gelip çıktım o. Haydan bulhan? Simerden. Hizben Hurat teşhiru halatini tekshirirga keldim. Niçin? Hozir anglatdim. Bor, boshqalarga la saqir. Haydagi qizlar malaylar. Sümekay saqira. Selam. Sümekay. Oho, Sümekay. Da iş kuşağını bizge. Qizlar malaydar. Ahid kishi tishira bilasizmi? O'zimizni tushirurganmi? Albatta, ulayda bo'la. Avtoportretingizni, ota sevgizning, do'stlaringizning portretini ishlaganda bo'la. Ya, ishga tutindik. Ey Sümekay, tapqan kimga baliga? Albar sabar yumni hurat tushirami? Menga ayt ha, Salima opaga olib borar edim. Tak, nima qilatalar ekan? Apayımdı. Qalay kelishtirib ishlaganhang? Tag'la kimning portretini ishlaganing bor? Eşeğimdi. Atayımdı, apayımdı. Tak. Zifar kimda ishlagan ekan? Men eşeğimdi düşürüm. Aha, anlaşıldı. Eseyi qalin qara seslimini? Şimdi bir hayat düşür almayım. Qayg'irma, yaylab berandirhing aligami? Bu nima ol Ilmir? Ben kızım düşürebileyim de. Hin boshqasa qora tis bilan mavqmayami? Hurat sirini öğrenirge menga kel. Tak. Bey, qizlar, Hurat degan o'xshashda u. Berib kishini tushirdigizmi alla? Yo'q, meni sevdi. Amin o'limdi. Ha, anlaşıldı. Berib qalam bilan ishlaganga o'xshash endi Huratiga. İyi. Ya do'stlar, ishlaringizni baholarga vaqt yetdi. Sizga keluvim boshqa bo'lmadi. Kishi tushira biluvgizni, Huratga holatingizni ko'rsatdingiz. Afarin. Menga bigrakda Alhovding, Indiraning, Nargizaning, Shavraning huratlari o'xshadi. Xushig'ib. Huratlari o'g'ni. Aha, kimni ko'zlaysiz? Hini. Meni?
Яшерин батырыны юк. Минең эш шул бер инде. Яшь рәссамнарның хүрәткә осталыгын тикшердем. Бына кара. Бер кысак хүрәт килтердем. Хүрәттер булай да күп бит. Хатта куырга урын юк. Хүрәт артык була тимени? Улар күп булырга тиеш. Төрле жанрда, төрле техникалар эшләнгән хүрәтләрдә күрһәтүе күңелле бит. Бына бүгенге семәргә портрет кирәк. Шуга ла мин Өфөнең 13-нче һанлы башкорт мәктәп баксаһына бардым да инде. Алдан әйтһәң, Сәлимә апай да портрет эшләр ине. Баянан бирле Сәлимә тиһең. Ә кем ул? Баргас күрерһең, киттек. Киттек. Сәлимә Тулыбаева, Өфө кызы. Бәләкәйдән һынлы сәнгатькә гашык ул. 2007 елда Өфө сәнгать училищеһын тәмамлаган. Ә 2009 елда үзенең тәүге шәхси күргәзмәһен оештыра Сәлимә. Һынлы сәнгать һөйүчеләргә яшь рәссам 20 картина һәм 2 график эшен тәкъдим итә. Айрылса портрет жанрын үз итә кыз. Шуга ла без портрет серен асыр өчен уга юлландык. Һаулы Сәлимә апай, мин килдем. Арыклан килдең дә менә. Әйдә, без бит бүген һинең портретыңды төшерәбез дип һөйләшкәйнек. Бөтәһеләр әйдә утыр. Ә нишләп Арысландың портретын? Ә минеке? Алдан һөйләштек бит, Сәмәкәй. Бүген минем портретты эшләйбез. Минең портрет матуррак килеп сыгыр ине лә ул. Ярый инде. Һынлы сәнгать хакына мин риза. Я, егеттәр, һөйләшеп килешеп беттегезме? Килештек. Арысландың портретын эшләйбез. Hey, Арыслан, орсуқмак әйләнеп туғанма. Портрет эшләгәндә тик кенә ултырырга кирәк. Уф, тагыла башлана инде. Миңа ышанмаһаң, Сәлимә апайдан һора. Сәлимә апай, шул тискәре шук малайга аңлатыгыз әле. Портрет нисек эшләнә? Портрет төшергәндә, әлбәттә, каршыңда утырган кеше тик кенә утырырга тиеш. Портрет ул иң катмарлы жанр. Чөнки портретты төшергәндә кешенең кыяфәтенә генә карап түгел, уның характерын, шөгыльләрен белеп төшерергә кирәк. Ә мине нимә менән эшләйбез? Ә һин инде техника охшайһың. Майлы буяулар охшаймы, әллә төрле төстәге каләмнәр белән эшләгәнме? Төсле акбур. Әйдә, һаңату, һин тик кенә утырып торһаң, һәр дигәнсә һинең портретыңды эшләп табайым. Портрет төшерүнең үз кагыйдәләре лә бар. Портрет төшерә башлар алдыннан иң тәүдә кагыйдә портреттың нисек ятканы күз алдына килтерергә кирәк. Менә һинең малайыңның үлсәме, битеңә 3 тапкыр ятырга тиеш. Шуннан бер күзеңнең үлсәмен алабыз да, ул биттең киңлегенә 5 тапкыр ятырга тиеш. Шунда гына дөрес портрет килеп сыга. Портрет эшләгәндә кеше капмага шултырырга тиеш. Шуңа күрә мин хәзер тиякка барып басам да, һине капмага шултыртып, матур гына итеп портретымды төшерәм, яме? Ярдәм итәйемме? Тик кенә ултыр, үзем ярдәм итәм. Баштың бит өлеше иң тәүге планда була. Шуңа күрә аны еңлекләбрәк, характерына ятышлы итеп, кагыдга сагылдырырга кирәк. Менә һинең битеңдә маңлайың 2,5 үлсәме генә булды. Сәлимә апай, ә һин нимә уйлыйсың ул? Мин әле Арысландың күз үлсәмен алдым. Биттең ясалыгына кагыйдә буенча күзнең үлсәме 5 тапкыр һалынырга тиеш. Ә бездә Арыслан 6 тапкыр килеп сыкты. Чөнки һинең кулактарың карпыш. Карпыш кулак. Карпыш кулаклы булган шулай инде. Ой. Күзләр күңел көзгө тиҙәр. Шуңа күрә кешенең күзен төшергәндә ентекләбрәк төшерергә кирәк. Ысынлап та портретларның күзләренә караһаң, кешенең кәефе сагыла. Арыслан гел генә йылмайып йөргәс, аның күзләре лә йылмайган һымак булды. Танауның япрактары күҙҙең эске мөйөштәренә тап килергә тейеш. Әнде йылмайган саҡта ирендәрҙең мөйөштәре 45 градус тирәһе күҙҙең тышҡы мөйөштәренә тап килергә тейеш. Шул саҡта ғына тимәк беҙ кешенең дөрөҫ үксәмдәрен алған булабыҙ. Әҙерәк кенә йылмай әле. Арыслан тим, тик кенә
Күзәтү портретың 4 күзле, 4 кылаклы булачак. Сәлимә апай, бұл һинең портретыңмы? Бұл менің портрет түгел, ол менің автопортрет. Мен үҙемде төшөргәс, ул автопортрет дип атала. Үзеңде нисек төшердең? Көҙгөгә ҡараным да төшөрҙөм. Нисек? Нисек, хәҙер күрерһең. Сәлимә апай, оҙаҡ ҡарама, былай да матурһың. На, шулай итеп көҙгөнән ҡарайым да үҙемде. Шунан төшөрә башлайым. Мен бит инде көн һайын үҙемде көҙгө аша күргәс, үҙемдең йөҙ һыҙаттарымды яттан беләм. Шуға автопортретты төшөрөү еңелерәк. Мына күрәңме, Арыҫлан, бында мин таныуым әҙерәк наҡыйышыраҡ килеп сыҡҡан. Иренем дә ҡаралы, әҙ генә мейекенә оҡшамаған. Шулай инде. Һүрәттәрҙе бит көндөҙ генә төшөрөргә кәрәк. Көндөң яҡлаһында бөтә булған һүрәттәрҙә матур, төҫтәре сағыу була. Ярай. Һеҙ портрет серен тағланығыраҡ үҙләштергәнсе, мин ҡыл ҡәләмемде эҙләп киләм. Арыҫлан, студияла осрашырбыҙ, йәме? Ярай. Әйҙә, Арыҫлан, минең портретымды төшөрөп бөтәйем. Йәш рәссамдар, иғтибар! Һеҙҙең алда бөйөк француз рәссамы Эдгар Деганың иң билдәле картиналарының береһе «Зәңгәр күлдәкле бейеүселәр». Был картина әлеге мәлдә Мәскәүдәге Пушкин исемендәге музейда һаҡлана. Эдгар Деганың ижады бик ҡыҙыҡлы. Һүрәт төшөрөү һәләте иртә асыла уның. Рәссамдың атаһы банкир булһа ла, улының һынлы сәнғәт юлын һайлауына ҡаршы төшмәй. Киреһенсә, уның билдәле рәссам булып китеүенә булышлыҡ итә. Эдгарға портрет жанрында ижад итергә кәңәш бирә ул. Шул мәлдән башлап, портрет яҙыу уның яратҡан шөғөлөнә әйләнә. Рәссамдың күпселек картиналарында балериналар һүрәтләнгән. Эйе, тап шулай. Балериналарҙың репетицияларын, сығыштарын ҡарап, уларҙың һәр хәрәкәтен бик оҫта итеп һүрәткә һала ул. Эдгар Дега майлы буяу техникаһында эшләгән. Тик аҙаҡ, күҙе насар күрә башлағас, ул пастель менән эшләүгә күсә. Рәссамдың ижадының тағы бер үҙенсәлекле яғы ул ат сабышын һүрәтләү. Үҙе лә сабыш аттары менән ҡыҙыҡһынғас, картиналарында ул был күренеште бик ҡыҙыҡлы итеп һүрәтләй. Һуңғы йылдарҙа Эдгар Дега скульптура менән дә мауыға. Быға рәссамдың һуҡырайыуы сәбәпсе була. Бына шулай, бөйөк француз рәссамы Эдгар Дега күп яҡлы талантҡа эйә булған. Портрет. Һине оҡшатып эшләгән дә ул? Минең портретым һиңә оҡшамаҫ инде. Харап! Берәүҙең портретін эшләгәндәр икән. Ҡалай өрөс еттерә? Үҙең эшләһәң бер хәл. Ҡулдан килмәҫ тиһеңме әллә? Өйгә ҡайтҡас, көҙгөгә ҡарап, автопортретымды эшләйем. Портретты автопортреттан айыра белгәс, эш сығыр ул һинән. Ышанам һиңә, Арыҫлан. Йә, дуҫым, мин һиңә Семәр күргәҙмәһен асыуҙы ла ышанып тапшырам. Дуҫтар, иғтибар, алда Семәр күргәҙмәһе. Һигеҙ аяҡтар. Был аппликацияны Тәтешленән Алһыу Мусина ебәргән. Алһыу диңгеҙ тереклеге менән яҡшы таныш күрәһең. Ана бит, һигеҙ аяҡтарҙы ҡалай матур итеп эшләгән. Был аппликация миңә оҡшаны. Әлләләләлә! Ҡалай матур сәскәләр! Өфөнән 7 йәшлек Каринаның һүрәте. Ҡыҙыҡай фамилияһын яҙырға онотҡан. Йәш рәссам гуаш менән оҫта эш иткән. Сағыу төҫтәр ҡулланып матур ғына сәскәләр эшләгән. Был эштә хатта аппликация ла ҡулланылған. Күбәләктәрҙе ҡарағыҙ әле. Матур итеп киҫеп, буяп, ҡалай оҫта итеп йәбештергән. Каринаның һүрәте миңә оҡшаны. Эттәрҙең портреты. Кит, юҡты һөйләмә. Оригамитең. Өфөнөң 744-нсе балалар баҡсаһынан Аделина менән Глеб эшләгән уларҙы. Һары эт Аделинаныҡы, ә һороһо Глебтыҡы.
Икеһе лә оригами эшләүселәрен бик яхшы үҙләштергәндәр. Миңә оҡшаны. Аппликация. Төҫлө ҡағыҙҙан эшләнгән. Баймаҡтан Искәндәр Юлдашевтың әтәсе. Искәндәр бәләкәй булыуына ҡарамаҫтан, аппликацияһын бик оҫта эшләгән. Төҫтәрҙе лә бик дөрөҫ һайлаған ул. Һәр деталь ентекләп киҫелгән, матур итеп йәбештерелгән. Ҡалай күп мәрйендәр! 100, 200, 300, 700! Эй! Иҫәпте юғалттым. Тә. Меңләп мәрйен барҙыр бында. Мәрйенде әйтеп, шул сама мәрйенде нисек йәбештереп үтте икән? Мәрйендән аппликация эшләүе еңел бирелмәгәндер уға. Улар ни тегеләй булай таралып тик торалар бит. Мәрйен менән эшләгәндә түҙемлек тә, оҫталыҡ та кәрәк минеңсә. Эйе, тап шулай. Мәрйендәрҙе йәбештереү өсөн махсус елем ҡулланырға кәрәк булған. Ул саҡта аппликация тағы ла матурыраҡ булыр ине. Мында ла һүрәт бар ине. Ҡарайым әле ниндәй икән. Ого, портрет. Дөрөҫөрәге, автопортрет. Йылайырҙан 11 йәшлек Айгиз Солтановтыҡы. Эйе, тап шулай. Айгиз үҙен эшләгән. Хатында шулай тип яҙған. Һүрәткә аҫта булғас, дөрөҫ пропорцияларға ҡоролған портрет эшләгән. Миңә ныҡ оҡшаны. Шулай итеп, еңеүсене билдәләргә ваҡыт етте. Бөгөнгө семәрҙә Айгиз еңде. Афарин, Арыҫлан, еңеүсене дөп-дөрөҫ билдәләнең. Шулай итеп, бөгөнгө семәрҙең еңеүсеһе Йылайырҙан 11 йәшлек Айгиз Солтанов. Автопортреттың шәп килеп сыҡҡан. Ҡотлайбыҙ. Йәш рәссамдар, мин һеҙҙән тағы ла күп һүрәттәр, оҫта ҡул эштәре көтәм. Тиҙерәк эшләгеҙ ҙә беҙгә ебәрегеҙ. Адресыбыҙ элеккесә Өфө ҡалаһы Ғөфүри урамы 11, Тамыр студияһы Семәргә. Хушығыҙ!